uYohane 19 enza abantu befike endlini bafike bayikhangele. uYohane 19 verse 27. Ukwamagama abhalwe ngomhlobo mfazi nanko unyana nanko unyoka. Amele trende lethandwa ngaThixo. Ndicela yoba ifocus yethu ize kulo mnqamlezo phakathi. Lo mnqamlezo we-redemption. Kuba ke ebesethile ugxa wami loba ukhona omnye ongase-right endicinga loba ngulo we-rebellion ukwenzela loba